Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphundalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshisa. Saikorali sokhami ngasāra. Lelushitna Proho Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei, rāzanghai saikora, kala online li ngarumda khalei nathum saikoralila. Varewui lukhamashan Proho Jishu Khristawui chingri kahai chi tāshungmi chingranu kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Thuikahai kharewui haptali ithumna Gideonwui maramli phaningrumhaira, arui ngathorva Samsonwui maramli phaningrumkhavai sāsa. Samson kaji atam tharan ithumna khi phaning, ithum ningli heng sāda rākazang chi khikhala jiakha kuisam. Samsonva kuisam sānglāka. Number two, a panglāka. Pangshap khaleiya, powerful sālāka, superhero. Naoshinaobingwui terms eina hāngakha superhero kaji chi, Bible wui superhero hi Samson hila akhalāk china. Samson kajiwui aming hi Hebrew tuili Shemesh da hoi. Chiwui kakhalatva sun-like, zimik kathā, or sun child, zimikwui nao, zimiknao da awui aming hi Hebrew tuili zāda khalatta leida. Da yangusei, thaklāk eina hānghai thāda Samsonwui maram hi katonga chi phaisi kaja chi makupmara, kha thakmeida yonglaga awui khararchan ithumwui mirinli ngahiaokhui kapai, ithumna tamkhui kapai khararchanva chi yangngarumkhavai sāsa. Shāser kahaina khararchan hi, tarākha mahāngmara, kha shāhai khararchan chiwui chai chili ithumna tamkhui kapai area kachi mameili tamkhuipaira khala chi ithum phaningrumkhavai sāsa. Awui mirinli maikashi samphanghaowa, yang pangshap leilāk kahai mina, kuisam kasāng kaphunga, phasā aphi kalāk kahai mi akhana, pingsingri kahaiya yasho akhana, Israelnaobingli ngatangkhuira, Philistinenaobingwui pāng eina ngatangkhuimi kaji chi, hipa hilāka da phaning kasā Judges wungvāwui chaili chihān kasā akhana. Kha ana leikashinao, awui leikashivali phākazatli, awui mirin hi, awui khayā katonga yorzāhaowa kaji sāna. Romantic scene akha rāzanglaga chiwui chieina awui mirin hi yorzāhaowa kajiwui khararchanna, ithumna chi theiser. Cho, arui ngathor Samsonwui khararchan hi eina ithumna, ithumwui mirinli kathāda aremali mashimān ngasakmara khala, kala Varivarana kapena mirin chi kathāda ngasā ngasaksi khala kajiwui maramli tamra. China theme na chi. Samsonwui khararchan hi nganālaga ithumwui mirin hi kathāda aremali mashimān ngasakla, khayā kakā mirin ngasā ngasaksi khala, Varivarana kapena mirin chi kathāda ngasā ngasaksi khala kajiwui maramli ithum tamkhavai sāra. Awui khararchan hi wungva wungvā, Judges 13 to 16, 13, 14, 15, 16, chapter matili samphangai. Kha chiwui ngachai chili thāda ithumwui vang kankhana khararchan katonga manganāla, best part chili yongsanglaga ithum khararchan chi hāngkhavai sāga. Samsonli Varivarana rākaho, awui calling eina haophoksa. Ali kathāda Varivarana rāhaophok khala kaji hi wungvā lairikwui eina haophokakha mapung maphāmana. Chieina chiwui eina kateokha hanunglaga Numbers, Mishanwui lairik chili unghaophokta ungkapā atam tharanli, Numbers chapter 6 wui verse 2. Mishan akhum 6wui tuicha 2li ungkapā atam tharanli, nganālu ina pāga. Kachikathāna, kachikathā mayarnao nilala, shanao nilala, Proholi Nazarite wui tuingashit, Nazarite wui tuingashit, khamataiya khangashit akha kasā tharan, ana khor cham mamang phalungra, kala marip kapaiya chamla khamranu, drakhā theirawui eina surkakhui atheira, kala drakhāra mamangpaimara, kala drakhā thei khanganao mashaipaimara, la akao, drakhā thei akao, raisins, mashaipaimara. China khare tuingashit ko, Nazarite bingwui vow, khare, number one, no wine. Cham mamangpaimara, khor mamangpaimara, number one. Second vow, nganālu, second vow, Mishan chapter 6 verse 5. Awui ngashit kahai atam peida awui kuili kuisi khai maparpaimara, no haircut. Yang verse 5 li, no haircut, kuisam makakpaimara. Kakathuma vow, tuingashit sākashāra, Nazarite akhana, Nazarite wui tuingashit Varivarali dedicate sāhaira kajiwui amahā sāda ana tuingashit hi vow hi khuira jiakha, rimeikapta zam mamangpaimana, kakhaneli no haircut, kuisam makakpaimana, razor blade maparpaimana, kuisi khai maparpaimana, kuisam sāngphalungra, phungphalungra. Kakathuma sākashāra tuingashit chi, verse 6. Proholi chikatchao kahai atam makupranglaga eina tangda a kathingunli mavānganaipaimara. Ava avā, agato, azarva thingai thiranu, kathi pam chili, chiwui rituals kathingun ngalemli mavāpaimara. No corpses. Kathingun masāchipaimara. Mi kathilapai, sāyur vāyur kathilapai, kathingunli masāchipaimara kaji hi chetlāk eina no. So kathum, Nazarite wui vow kathum, khamataiya kathum, Varivarali chikat kahaiya rao akha sāra, Nazarite wui tuingashit chili zanglaga Varivarali chikat kahai mi akha sāra jiakha, a zam mamangphalungra. Number 2 li kuisam makakpaimara, athumwui custom ko. Number 3 li kathingun masāchipaimara. Varivarawui mangāli khamakhaowa, Varivarana makapen otsakna. No wine, no haircut, no dead bodies. Kathum chi ningli haimasālu. Pretty straightforward. Nimang, straightforward na. Na Vareshi sāra jiakha, hi kathum hi sālu kaji thāda. Na Nazarite wui vow khuira jiakha, hi kathum hi sālu. Laga awui tuingashit khanaowa kupkasang, khanaowa vow chi khikhala jiakha, verse 7 li, kaja Avā Vareli chikatchao kahai chi awui kuitungli khaleina, kuisam chili khaleina, awui chikatchao kahai atam peida ava Prohowui mangāli katharana. Kathum chi sākha, Varivarawui mangāli ava kathara, consecrate sākahai, dedicate sākahai, shapshituili set apart sākahaiya mi akhana da kahāng sāna. Chithāda sāda mibingna mipā hi Nazarite naona, a hi Nazarite wui eina kharālamo kaji kathāda theirikhala jiakha, awui kuisam eina theisai. Chi Vareli chikat kahaiya sign akhana da khuisai. Nganālu, ithumna theiki kaja akhapava, Nazarite wui tuingashit khui kaji eina mipā chi Samson wui kapang thāda panghaora da kahāng maningko. Yang, Samson hi panglāka ma, a hi superhero na, awui pangshap tarākha lei. Chipā chi lei. Kha chi ana kuisam kasāngwui vangna da phaningsaiwo ithumla Sunday school li nganuilaga. Kuisam sāng chieina pangsai da phaningsaiwo. Ina khararchan chi hāngda man chieina theira. Kuisam kasāng, zam makhamang, kathingun masākazi kathum hi vow da, tuingashit kakhuimeida. Kha china ali pangshap samkaphang maningmana, khina pangshap samphang do? Varivarawui manglāna ali pama ngasāma. Kajina, khanganuilaga ithumli Sunday school ojābingna kahāngpana, kuisam kasāngbing hi pangai jihaida, Samson thāngai ji. Hina ithumwui thola atamli, Samson wui khararchan nganāhuilaga, kuisam sāngai. Kapang sāngai om, khangazan masāngai. Kha chi mamashungsāmana. Yang, yangthaosei, chiva vow meida kathum chi Nazarite akhawui vow na. Chi Nazarite akhawui tuingashit ko, ningli haisālu, laga Samson wui khararchan chi zangsei. Judges chapter 13 wui verses 1 to 5. Pāsei. Kala Israelnaobingna Prohowui mangāli makhayā otmang sāluida, Prohona athumli Philistinenaobingwui pāngli kum 40 horsangmihaowa. Ina chonang Gideonwui khararchanna hānghaira, Jephthahwui khararchan kahānglila hānghaira, cycle, leishon eina machimla Judges bingwui ungva ungvā, ungva ungvābingna rākhamung atam tharan, cycle chi khi do? Israelnaobing hi simasailāk eina chotlāk haira kaji eina chiwui Judges akha china ning ngateilaga Varivarāli yang eina hāngphatlaga, Varivarāna nganingkā ngasaklaga yuimai khayā samphang ngasak chieina akuplam mipā china Gideonna vālaga shim a meomali kho awui mai khayā samphang chieina meomali vākhorumlaga vātangthuihao. Chiwui thili chotlāk kahaiwui thili akha rā Judges akha shoklaga rāyui ngasak, yui ngasaklaga ngazan maman, ngazan mamanlaga vātāzangluihao. Chieina meomali khorumthuihao. Chieina shokluilaga ngakarthuilui. Hi cycle na wo Judges bing ungva ungvābingna kaphung awunga sālailaga wui cycle na wo Judges wui khararchan katonga chili. Yang, Jephthahwuila chithāi, hipāwuila, Gideonwuila chithāi, kala Samsonwuila. Si masālāk eina vātangluihaora shima. Ina asham khararchan chi hāngtāman chieina. Chi cycle chi ningli haimilu. Ithumwui cycle, churches bingwui, ungva ungpābingwui cycle hi kathā do. Chingri kahai rāra, laga maikhayā rāra, maikhayā kāmmanlaga khayā chi chuimana, chuimana, chuimana chieina, khalang sophok haora churches bing chi awui khayā, ana kasāna da khalang sophokman chieina, kongluiman, kongluiman, kongluimanlaga boom da vātālu. Chotlāk kahaili yangkashinaobingna rāmungluira. Hili kathā do. Zingkum 40 Philistinenaobingna munghaowa jidai chi. Chiwui atamli Samsonli rākahona wo. Verse 2, Zorali Dan shangwui mi akha leisai, awui ming Manoah hoi. Apreivanao shumhaokada nao maleimana. Verse 3, kala Prohowui kazingrao china preiva chili rāchitheida hānga, yanglu, na nao shumhaida naongarā maleimana. Kha nana naoda mayarnao akha pharākhuira. Chiwui vang eina ningshanlu. Drakhāra mamanglu, chamsheiranu mamangpaimara, kala makathar mashai mashakpaimara. Kazingraona Samsonwui avali rākahāngdai. Hili Samson marāpharāmdai. Kazingraona Samsonwui avali rākahāngdai. Athang ina Nazarethwui custom chi kahāngmeida, athumwui vow chi kathum chi kahāngmeida. Ara hili rāhāngphok haida avali Samson marāpharārang. Kha Manoahwui apreivanao kashumva leisai, ali rāhāngphok haida. Kazingraona kathāda rāhāng do? Nana naomayara akha pharāra. Nao kashumva dei, kha nao akha pharāra. New Testament li khangarui khararchan maphaningungli do? Maphaningung do? Jishu rāpharāra kaja atam tharan, Gabriel, kazingrao china Mary li, nana nao akha pharāra rāchidala. Ha? Ngaraichai. And Jesus was a Nazarite. Jishu Khristala Nazarite no. Khrista hi Nazareth kaho village nao, khanao chieina okthui kāna. Chiwui vang Jishuna kuisam ngasāngna. Awui kuisam kuili Nazareth akha kuitungli rāzapli maparpai thumo. Chieina ana kuisam ngasāng. Aja ithumna Jishuva kuisam sānga da kathei hi, a Nazareth na kajiwui vang eina Samson kathā khangasāwui vangna. Ani kha akha eina kharāna. Ithum haonaobingna, Tangkhulnaobingna, haokhuida sākha, oh, hi Tangkhul miyurna mo da kathei thākhamei eina, athumwui custom li kuisam phungsā jino, Nazareth naobing. Rāzapli maparsā jino. Jishu chi thaosei, aja Jishu katam maningla, Samson katamda thakmeida tākhavai sāsa. Nana nao akha pharāra, awui aming Samson da hora, laga ana Israelnaobingli Philistine wui pāng eina ngatangkakhui ot sāra. Avapā hina vow hi khuiphok haowa jida, nao china makhuiranglaga. Avapālila vow, athum Nazareth wui vow chi, cham mamangalu kaji chi, kala khamakhao masāzālu kaji chi, rāngao. Ina hi history sāmānlaga, perfect holiness, overwhelming, shepshi hāng jiakha, overwhelming holiness leidei. Avalila consecrate sālaga, nao chilila consecrate sāki kaji phaningvāserrangla. Ava china tharphokra, chiwui thili ana kathar nao akha pharākhuira kaji chi, Varewui manglāna rāhāngmilaga, ithum avawui eina tharkhamatheng kaji chi. Naomayara Jishu rāpharāra kaji eina Mary li Manglā Katharana rāmahāmilaga Jishu chili Manglā Katharana vaikakhui thākhamei eina Samson lila pharāra kaji avawui eina kazingraona rāhānglaga kazat haopon. Verse 5. Kaje yanglu, nana nao vaida mayarnao akha pharāra, kuisikhai, akuitungli maparpaimara, kaja kapharāwui eina thuida nao hi Varewui mangāli Nazareth akha ngasāra, kala Philistine naobingwui pāng eina ana Israelli kankashokwui ot sāphokra. Kachangchangda ava china naomayara akha pharāi, kala awui aming Samson da hoi. Samson kajiva amingwui kakhalatva, sun-like, like, zimik kathā, sun child, kala zimiknao, generally Tangkhul eina pākha, zimikwui nao kaji hi pangshap leilāk kahai mingpho akhana jina. Atam chitharan, solar system kala kazingramli khaleiya sirābingwui aming kaphok kaji hi pangshap khaleiyana theikhavai kaphokna jimo. The son of the morning star. Yang ithumna Lucifer wui aming, kazingraowui aming kaphok. Jishu Khristali morning star theidei. Samson lila zimiknao da zimikwui aming phokleidei. Pangshap khalei yang sāra kajiwui amahā akhana, kazingrao, kazingramwui, kala solar systems bing, celestial bodies bing aming maphokngayaomana. Kha atam chitharanva, pangshap khalei mi ngasāra kaji pāli celestial body wui aming eina phoksangsai jiko. Ithum thuklāk eina yangakha Samson kaho mipā hi wuklungli leikahai eina dedicate sāhai mi akhana, avana cham mamangpaimana, khamakhao masāchipaimana. Kazingraona chithāda Samson li call hokhuihairasai, jina pa. Samson li hokakhui chi avawui wukli leilaga hohairasai. Moses li Varivarana rākaho chi burning bush, thingrong chili meiwon thuilaga hoi. Gideon li rākaho atam tharanli Gideon hi kali leisā do achonthang? Malaiserluira khuisāhaosi ka. Gideon hi kali ngathumsā do? Drakhā theira surkhavai apam chili ngathumsai jida ngachilāk eina. Chili Varivarana ali rāhokhuidala. Nimla. Samuel li kathāda hokhui do? Ngayā kapi atamli three times, "Samuel, Samuel, Samuel" rāho chieina ana Eli pāngmonna kahon leira da. Pāngmonli, "Pāngmon, i hili leili," da vā. Jiakha, "Ina nali mahomana, ungpihao." Khaleilaga Samuel da rāhonui. Ana, "Pāngmon, nana hola?" da vā. Pāngmon Elina, "I nali maholākmana." Hiyo, thākha ili khipāna, kha iva kathumshida hoi. Ngayā chi kathumshida, Varivarana kahona. Samson lila sāda hoi. Wukli vāngasaklaga Varivarana hoi. Chieina kathara mi akha thāda leisai. Kha yanglu, Samson na khi sā, verse 1 ithum pāhaosei. Verse 1 chi pākhaleoda, chiakha tharkhamatheng mirin, consecrate sākahaiya, set apart sākahaiya, ringchikat sāhai kasā chi, ana pailāk eina sāmakhao haowa. Judges 14 verse 1 and 2. Samson na Timnah li tāda nganā kazaklu. Samson na Timnah li tāda apam chili Philistine wui ngalānao akha theihaowa. Chiwui thili ana unglaga ava eina avāli, "Timnah li Philistine ngalānao khamathā akha leili, ina ali theihaira, ipreiva sākhavai ali hāngsangmilu," da ava eina avāli unghānga. Nazarite vow chang chiya makairangkho nganālu. Kha Nazarite nao akhana, chiakha tharmathengda dedicate sāhai mi akhana, Philistine naobing hi khipā do, makathara miyur dai, ahui marimkashoka miyur dai. Pagans athum minga, mavareshi dai. Varivarawui eina katāvali kazata mibing dai, chili vāngarumthuihaoki kajiwui, Varivarana mayā kaji maningla, Nazarite akhana chi sākapai maningla. Ana Philistine naobingli ngamalaga Israel naobingli kanshokki jina, kha va Philistine naobing awui yangkashiyawui shanaoli vāhuithuikahai. Varivarawui plan chi ngachephok haira ko. Kha vow chang chi makairangkho, yangusei azingli pātā man chieina. Azing chi pātā chieina, ava eina avāna, "Hey, Samson, machuk kazaklu, nawui ning, nawui vang iramnao, Israelnao, nawui vang kachā shanao maleithuda, ithumwui yangkashe kala makathara chatyur, ahui marimkashoka miyurli na ngakumrala?" da hāngdai, khararchan chi pākha. Yang, long story short, khararchan chi thāda katātā man shimli ungpāmilu. Chieina ava eina avā china mathālāk eina thei kaja, kathāda Israelnao akhana kanshokki da khaleiya Philistine naobingwui pāng eina. Atam chitharan, Israel naobing Philistine wui azingli pamsānda, Philistine na mungsānda. Kanshokki da khalei mi pharākhuilaga, kathāda ana yangkashenaoli leishithuihaora khala kaji ava eina avā theihaoda, mangakumpaimara da tarākha hānga, kha Samson na mamayāthua jidai, chi pātāshung chieina. Khuiphalungra, ngalāva chili i khuiphalungra da nganingtit haowa jidai. Kala Samson na Timnah li tāda awui ningkachāng chi tākhuihaowa. Verse 5 and 6. Chieina Samson na avā eina avavali ngasoda Timnah li tāi, kala ana Timnah wui drakhā yāmguili vāi. Kala yanglu, kazing khanao akha ali nirshok rāsai. Kala Prohowui manglāna awui tungli pangshap rāzangmida, nganā kazaklu, kuisam china ali pangshap khami maningko, Samson kuisam kasāngwui vang kapang maningko, kha Prohowui manglāna awui tungli pangshap rāzangmida, kala kazingkha chili mina yaonao shaokathat thāda paisor eina makhā singkhuilaga serkhaimihaowa. Apāngli khikha masingmana, kha ana kasā chi avā eina avavali khikha mahāngmana. Samsonwui pangshap shokphok haira ji. Kazingkha sāthatphok haira de. Khamorli singkhuilaga serkhak haira de. Kazingkha khamor. Wow, awui pangshap theiphok haira de. Strong and powerful. Yang chapter 14, verse 7 to 9 li kapā atam tharanli, chiwui thili ana ngalāva chili khararchan sāi, kala ana Samsonli ningyāng ungngasak haowa. Ngalāva chili tākhui atam tharanli, Timnahli khalei ngalāva chili tāhui chieina, ngalāva china ali ningyāng ungngasak haowa. Penlāk haowa, ringphānā haowa, chieina ana awui preiva sāra jihaowa. Khaleilaga ngalāvali hokhui khavai vāi. Kala ana kazingkhawui kathingun, athang ana kazingkha sāthat kahaiwui, khamor serkhai kahaiwui, serkhaimilaga horkahai kazingkha chiwui kathingun chili yangkhavai chiwui ngalemli vāi. Kala yanglu, kazingkhawui asā alungli, nganā kazaklo, ana pāng eina khuira chi kaokhuilaga shaiya. Shaimamanda zata. Kala avā eina avavalila khuiungmida anila shaiya. Kha kazingkha kathingunwui eina kakhuina kaji ava eina avāli mahāngmana. Nazarethwui vao khare, boom! Sākahaiya ko. Kathingunli sāsāhaiya ko. Ha? Nazarethwui vao khare ko. Kathingun masāpazavaimana jina. Ara vao khani masākhairangli. Ana kathingun chili zang kasā, kaha chi khuilaga shaiya, amang sākhamakhao maningla, ava eina avālila ungmishaiya, kha ava eina avāliva, kathingun eina kakhuina chi mahāngthumana. Ala sāmakhao, awui shimkhurla sāmakhao haowa. Hithāla, Nazarethwui vao hili kaiphok haowa jiko. Vao kathum chi khi mamei do, cham mamangpaimara, kuisam makakpaimara, kala kathingun masāzapaimara. Kathingun sāzahaiya ko. Ana kathingunwui eina kaha chi khuilaga shaiya, kala ava eina avāli kathingun chiwui eina kakhuina da mahāngthumana. Khiwuivang mahāngthu jido, maramva chiya Nazarethwui vaona mamayāmana. Avana theila, avāna theila. Chi mamayāmara kaji chiwuivang eina Samsonna ngathum haowa, kathingunwui eina kakhuina chi mahāngthumana. Shimshi haiya gahara china, honeybee china, awui vao sāmakhao haowa, awui tuingashit kai haowa. Verse 10 kala 11 chi pātāhaosa. Kala avāvana ngalāva shiwuili tai. Kala Samsonna chili zatkhang akha sāi. Kaja yaronnaobingna chithāda sāsai ji. Custom ko. Yaronnaobingna chithāda sāsai jimo. Kali tā jino, Timnahli. Timnah hi khi miyur do, Philistinenaobing ko. Yang, mavareshi ko, Israelnaobing eina kānshoklaga ara ngalā tāhuilaga Timnahli, shanaopava chili tāhuilaga ara, mavareshibingwui custom akha tāsai jiko, khi do, zatkhang. Kala chiwui mibingna ali theida zatkhang chili ngasotnao thumrā horai jide. Ara chili tālaga awui shanaopava chili ningchāng haoda chiwui ngalā huira jihaoda chili meisum tāsālaga ana party akha hosā jino. Laga hili zatkhang da zangda khalei ithumna Hebrew text li mathālāk eina study kasā atam tharanli, zatkhang hi, Philistinenaobingwui zatkhang da zangda khalei 7 days feast ni jide. 7 days, shini thangwui party ni jide. Laga hi yaronnaobingwui party, bachelor party, gaharnao sāhaora, masāchaorangla aruihon tamkhuilaga sāngarok kachungkha leilei da. Bachelor party, i mashakzārangla shanaobing mang party kasāwui, kashung ramliva, i ngalā makhuiranglaga, mi yaronnao akhawui ringkaphā chi merry making sākhuira da, i mashakzāranglaga party kasā kathāna wo, aruihonna sāngarokta lei. Chikathā kasāna wo. Chieina Samsonna chi tāsai jiko, laga chi 7-day bachelor party na jiko. Feast, zatkhang, chi hi Hebrew tuili mishteh. Mishteh kaji hiya, it comes from the root word shatah. Mishteh kaji hi shatah kajiwui eina kharāna wo. Laga chiwui kakhalatva khi do, to drink. To drink or to marry. Pong thākha chili cham khamang zanghaira chi. Yang, 7 days bachelor party chili Samsonna Philistinenaowui ngalānao ningchāng haoda, athumwui custom chi tāsālaga 7 days cham mangkapamwui party akha host tāsāhao jide. It's 7 days drinking party. Cham khamangwui party no. Philistinenaobingwui custom sāsā. Athang khi do, kathingunwui gahara shāhaira, kakhaneli cham manghaira, vao khani sākahaira. Ara khi vātlei do, khuisam makakrang kho. Nazarethwui vao khani sākhaira kho. Philistinewui ngalā khuihaora jihaoda Philistinenaobingwui custom chi maintain sākhavai hotnā kazatli, awui Nazarethwui vao chāmkhamang chila sākhaihaowa. Vaobing chi sākhaimaman, sākhaimaman, laga ara zatda khalei kho, ara khuisam mang makakrang. Leikashiyabing, nawui ningkachāng, iwui ningkachāng ngaraichai, ithumla Samson thāda, ithumwui kharing kharakli hikathā sāhai kachungkha lei. Ya. Nawui ningkachāng chi ungshung khavai, nawui faith, Vareshi shitkasangli ngapat kahai, compromise sāhai malei do. Machuklu, nana theinga. Nawui ningkachāng chi samphang khavai hotnā kazatli, nawui deacon kasāwui commitment, nana Vareshi kasāwui commitment, nana youth li, women li, church li kathāna kasāwui commitment, sākhai kahai, sāmakhao kahai. Nali Varena rākaho, kala Varena ain, Varewui ain kai kahai, saklāk eina machukyangra. Nawui ningkachāng chi maso. Hi nawui bank account li makatheiya pheisā ungkazang kathāna iwuili marāshokrakrang. Kha iwui sānao khamashita kho iwui sānao. Ithum lairik tamrum leilaga ayarli. Iwui sānao khamashita akhawui account li lupā 3,89,000 all of sudden awui account li rāzang jino. Nguida rāzang haino. Phaninglu. Nawui account li na chamlai lei, lairik tamnao da. Laga 3,89,000 nawui account li rāzangda nawui phone li alert rāhai. Khipāli mahāngthu jila. Awui pheisā maningmana chi atheila. Kha ana khipāli mahāngthu jino. Awui account rāzang haowa. A khuihaora da ngathum kahaina. Naoda ili vāhāngnao chi tui maida. Kha kathā. Shikachinla mashichinleng. Awui maningla maningla. Ya? Kha pheisā chi awui account li store sāpamda. 3,89,000. Laga kachāng khani, kathum, mati, phangā, zingkum akha shikha kānrai atamli, police na ali college li rāhohaida. Inquiry rāhai. Ana surrender sāpaidala, iwui pheisā maningmana, bank li surrender sāpaidala. Kha ana surrender masāthuda police na nawui account li pheisā zatda ungzangla, chi record phākhuihaira da. Na khiwui eina report masāthu, khiwui eina nawui maningmana jilaga na khiwui eina thumhaoda rāholaga inquiry kasāngkha vālaga case chi complicate sālāk kahai vāthuihaora. Thāda chi kahāngmana. Ithumwuili integrity makhalei, ningsā khangazip makhalei, hi chili kahāng sāno. Ya? Nawui nei, nawui maningmana chi thei, kha rāzanghaira, nawui sākhavai hotnā kazatdala sai. Samson na chi kasāno. Awui ningkachāng chi samphang khavai, ngalāva chili samphang khavai, awui shitkasang Nazarethwui vao yorzā thuiserhaowa kajina. Chili shepshitwui eina disorder desires dala hoi. Defile sāhaowa. Awui faith journey sāmakhaowa. Nana exam chi pass sākhavai hotkhanā chi phāna jila. Kha chi pass sākhavai unfair means li khuilaga kapira jiakha, kala nawui pass sākhavai, exam chi pass sākhavai, exam chi through sākhavai, khangarānpa chi ningphaninpa chi mashunghaila. Ngalāva chi ningchānghaoda khuira kajipa chi mashunghaila. Yang, kha ngalāva chili khuikhavai athumwui kharing kharak thāda vāsālaga, awui compromise vāsālaga, Philistinenaobingla acham aram, Vareshiwui acham aram malaisālaga Philistinenaobing ot vāsālaga, makhamashung chi vāsālaga, khuira jiakha chili nguihaowa kajina. Exam chi otpam chi samphang khavaiwui khamachukpa chi mirin ringphāhaisāla. Otpam chi samphang khavai khamachukpa chi phālāk jila. Kha bribe sālaga pheisā milaga otpam chi lokhui khavai sāra jiakha chili yonthuihaowa kaji kahāng sāda. Aja Imphal liva pheisā khami hi culture da. Pheisā khami hi thāda culture na. Ai hi mi phalungai kaji onthuihai. Ya. Lupā lakh akha zangran chi lupā lakh 10 pot leida, maku pot leida. Laga chi thinanai mikhavai hotnā sā leida. I tarākha mahāngra, chi maramli issue tarākha lei. Kathāda otpam chi samphang khavai mirin ringphāpa phākazatpa chi mashung kho ishingra. Kachi sākhavai li khuira. Makhamashunga pheisā eina sāra jiakha, chili nguihaowa kajina, Samson li chi kasāna. Nawui leiman chi runkhavai hotnā kazat chi phāna jila. Khamachuk chi phālāk jila. Khipāna leiman zangra pamsakngai shonra do. Runkup haolo thaklāk eina. Laga leiman mazangla pamlu. Kha leiman chi runkhavai hotnakazatli black money, easy money shichinlaga, ari arai leisālaga, nisha leisālaga, likakhui pheisā eina runkhuira jiakha chili mamashungthumana kaji kahāng sāda. Chi nawui Vareshimli compromise sāhaina jina. Samson eina na khangatei khikha maleimana da kahāng sāda pai. Disorder desires. Nguida ningchāng kahai. Samsonna awui ngalāva chili ningkachāng kathingun kahara chi khamang, kala 7 days wui party kasā, awui holy life ringki kaji sāmakhao haowa jina. Nazarite wui vow sāmakhao serhaowa jina. Varena ningyāng unglāk eina, chihānlāk eina leikasā, awui kachihān chi thāda ngapokhai haowa jina Samsonwuili. Varewui plan akha, Samsonwui otsak akha. Long story short, khararchan chi shisang haosei. Verse 12 li tākapā atam tharanli, kala verse 12 azing chi pākatā atam tharanli, Samsonna Philistine yaronnaobing chili pākhon, riddle, pākhon akha channa de. Tangkhul tui pākhon akha chan, pākhon channgarok sila. Pākhon akha channa. Nathumna iwui pākhon riddle ya, riddle. Ina question akha hānglaga chiwui answer khami kathā. Nathumna iwui pākhon hi hāngmishap akha, ina nathumli khamenga kachon kala shivai kachon thumrā mira. Matheiakha nathumna chithāda ili mira. Da Samsonna challenge sāphok haowa jina ara. Philistine naobing chili. Chiwui ngalāhui jihaoda pākhon chan jina. Ya, pākhon theiser leira. Khanuithotbing matheida riddle. Ya. Ishinao ngarābing marakhali riddle sāsei, sāsei da kahānglai. Chieina thangkha mirin peida hithāda pamshon chi khi lei. Mirin peida pamshon chi khi lei. Matheilāk. Kap tala kap. Kap vaya pamshonla mirin peida. Chikathāli kahānglu. Samuelna Philistine naobingli pākhon akha chan jina. Pākhon chi chili zangda kho, ithum mahānglu ke, pākhuihaolu thāda. Chapter, verse 12 li. Pākhon chi chanlaga ana challenge kasāpana, nathumna iwui pākhon hi theiakha, ina nathumli kachon khamenga, kashan kachon khamathā, aman kasak nali thumrā mira, kala nathumna ili matheiakha, nathumna matheithu mahāngmirakha, nathumna ili mira. Kha mibing china kathum thang mi jida, kathum thang, 3 days. Challenge sāngai da sai. Ara pangshap party, 7 days party la hosāhaola. Chieina pākhon chi mibing chi ung machuk, Philistine nao machuk, machuklaga matheirarthu. Kathum thang vālung chili matheithuda. Samsonwui preiva, ngalāva chili rālaga threaten akha rāsai jida. Na gaharawui eina pākhon chi ngahānkhuilu. Maningakha nalila, nashāvawui shim, nashāvālila, nalila, meili thothaora. Da threaten rāsāhao jida. Chieina ara ngalāva china, awui Samsonwui preiva china, zimiksho shini thang phanit, shini thang mayonda khaleiwui lung chili, kontrenlaga, chiwo Tangkhul tuina, kontrenlaga, khangserkhuilaga, yang seduction, shanaobing kasui, seduce kasā mayarnaobingli kasui. Chithāda kontrenlaga, suilaga amei, khikhala nawui pākhon chi khikhala da, yang eina ngahānhaoda Samsonna hānghao jimo, awui pākhonwui kakhalat chi. Chieina ara Samsonli pākhon, Samsonna pākhon chi awui preivali hānghaoda, awui preiva china awui mibing chili, cho ishi igaharana nathumli pākhon kahāng chi hina da kakhalat chi hānghaoda ara ngashit kahai athishurda pākhon chi ara athumna theihaomo. Chieina Samsonli ara nana kachon khamenga thumrā chi ithumli khuirālu da demand sāngai. Chieina Samsonna apreiva eina kharāna kaji thei, khiwuivangla jiakha ana apreivali hānghaina ya. Apreiva eina kharāda thei, kha ana malung vāthaoda khi sādo, ngashit kahai athishurda ana Ashkelon kaho apam chili tālaga, keinung chili tālaga, mi thumrā tāshao thathao jida. Mi thumrā tāshao thatlaga, athumwui kashan kachon chi raikhuilaga, shaothat kahai kashan kachon chi raikhuilaga, pākhonwui kakhalat hāngkhamibing chili, na, khuilu, da shangmihao jida, kashan kachon chi. Long story short, chapter 15 kakapā tharan, khaleilaga Samsonna apreiva chili vāsamphang khavai khavā tharan, awova china apreiva chili awui ngasotali mihairasai. Ara chiwui alungli tarākha shokkahai khararchan chi sānghao. Chieina ara, chithāhai punglaga ana Ashkelonli tāshao tālaga awui pākhon chi theikahai hāngmi kashapabingli awui athumwui kashankachon chi raikhuimilaga athumli mihailaga Samsonla maringphāda preivalila nothailaga ungthao. Laga khaleilaga preiva chili leishiungaida tāphā kaji atam tharanli, awova Samsonwui ava, awova china awui apreiva chi awui ngasot akhali mihaisai jidai. Chieina Samsonna malungvātnaoda maringphāthuda, awovana awui apreiva chi mi kateili mihaoda, Samsonna khi sādo, ramfa 300 atukkhuiya le. Phaningno. Ramfa 300 atukkhui chi. Ramfa 300 atukkhuilaga, ramfa khanini chi akhamei chi khalaphailaga, khanini chi ngasunla akhamei chi khalaphailaga, khaniniwui akhamei chi ngasunmihailaga, meila hokthanghaowa jida akhamei chili. Meila hokthangmihailaga, Philistinenaobingwui ngalei, Philistinenaobing luipamli chihosanghaowa jida. Phaningno, ramfa 300 akhamei khalap sāhailaga chili meila mei shārmihailaga luili chihokasang chiya mahat atam sāsā jira. Hili hāngda khalei chi. Khi do, theishirai hatphui kahai chi leida, which means harvest atamli no. Theishirai hatsanglaga hatphui kahai atam no. Hatlaga phuihaida khalei, mā kahat, mā chi hatsanghailaga mangaporang chi, kha phuihaida khalei. Hatphui kahai kala mahatrangda khalei katonga chili ramfa 300 china meila chi zanglaga thāda zangkakhayai chiya. Lui chili kachi thāda mā, Philistinewui mā katonga, theishirai katonga chuitup tāhaowa jida. Chieina naoda Philistinenaobing china, hi khipāna kasā khala, mei hi khipāna kathot khala da ngathing-ung ngathingvā chieina, Timnahli khaleiya Samsonwui awova pā china, Samsonwui apreiva chi Samsonli mamila, awui ngasotali mihaiwui vang eina, Israelite Samson pā china malungvātnaida, awovali malungvātnaida, ishiwui lui katonga hi thotkahaina chi. Kaji hi pao chi samphanghaoda malungvātlāk haowa jida Philistinenaobingna. Kathādo, malungvātnaida kathādo. Philistinenaobingna Samsonwui awova chili, awova eina Samsonwui preiva chili mei eina thottāhaoda. Vālaga Samsonwui awovali kala apreivali athang threaten sā chapchāda. Threaten va sāhaoda pākhon va hāngmihao, pākhonwui answer va khuihaira, kachonla samphanghaira, kha latluishitda Samsonna lui katonga thottāmikahai, ramfa shichinlaga thottāmikahai vang eina khipāna kasā khala laga Samsonna kasā vangna jihaida, Samsonli masāthukthuda Samsonwui apreiva eina awovali Philistinenaobingna tukkhuilaga meili horsanghaowa. Khararchan chi shuisangsei. Khaleilaga Samsonlila tukkhuihaowa jida, khararchan chi. Yang, Samsonlila rātukkhuihaowa jida. Laga Philistinewui raimi Samsonna 1100 shaothatlaga Samsonna yuihaowa jida. Khararchan chi. Chieina khaleilaga Samsonna Gaza kaho apam chili khavā eina khayorva shanao akhali angasopiya. Awui khararchan hi sākhamakhao kaji, awui tarākha sāmakhao ni do. Laga Gazawui mibingna ali sāthat khavai sāi, kha kazing mathangranglakha ngaveiwui khamong thing, veirui thingla sutkhuilaga yartui eina ngavathuihaoda Hebronwui mangāli khalei kaphungthon akhali vāhormihaowa. Khararchan chi tarākhana, Samsonna ara lui chi thottāmikahai vang eina mibing china, Philistinenaobingna tarākha hotnālaga Samsonla tukkhui raila sā. Laga kha Samsonna yuihao. Laga narailala Samsonna shimwui pakru chila ana ngavakhuilaga kaphungthonli vāhaimihao, chiyākha kapang chi, awui kapang tarākha hāng. Kha Gazali kashupibingwui shimli vālaga ana shanao akhali vāngasopiya kaji khararchan zangda leida. Pangshap khaleiya Samson. Apong kachungli ngairon, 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 ngaironda sāmakhao mamān, ning maringkaphā, ning makatun samphang mamānlaga chiwui thili Delilah kaho pāva chi rāsamphanghaowa jida. Yang, nganālu. Chapter 16 wui verse 4 wui azing chi pāta chieina, hiwui thili Sorek tampakli khalei Delilah kaho shanao akhali ana leishi. Kala Philistinewui wungnaobingna ali rāhānga, kondrenda ali suikhuilu. Yang shanaobingli suikhuilu. Kala awui pangshap kali lei, kala ithumna kachikathā apong eina ali yuikhuida khalapkhuipairakhala kaji ngahānkhuilu. Chieina nana chi ngahānkhuimishapakha, Delilah, ithumna kachivawui eina nali lupā sā thingkha, thingkha shākha ripmira. Bribe rākasā. Nana chi sāmirin nali lupā thingkha shākha ripmira. Atam chitharan lupā thingkha shākha kaji kapai maningsai. Thingkha shākha mang mi kaji maningda. Mi avavana thingkha shākha ripmi kajida. Delilahli, Samsonli ara masāthakrarthu. Na rālala tuk, ana mi shaothat sārālaga thuihao. Shim einala phungthuilaga Hebronwui mangāli khalei kaphungli vāhaimihaowa. Upai maleithuda Delilahlila, nali chakta, nali leishida khalei Samson hiwui pangshap kachi eina rākhala chi ngathingkhuilu. Suilu ali. Chieina Delilahna Samsonli suiphoka. Suida ngahānphoka. Tarākha, ya khararchan chi suisang, shuimeikhavai sāsa. Nawui pangshap chi kachi eina rākhala, kala nana kathāda, nali kathāda tukkhuipairakhala da suiphokhaowa jida. Samsonna awui pangshap akachanga chiya phat sāda mahāngmana. Ala yang, iwui pangshap chi hina da mahāngmana. Kha ana awui pangshap chi thāda kapiklaga ana khi meikhala tarākhava hānglasai kathumshida. Malā khara khanganao shini eina ili tukkhuipaira. That's a lie. Nimlan, kakapikda. Malā khara khanganao. Malāli kazang khara chiwui nganaoda khalei. Makaorangda khalei khanganao. Chieina ili iwui pāngli khalapaikha tukkhuipaira da hānghao Delilahli. Chieina Delilahna awui Philistinenaobing holaga, cho, ana ili awui khamashung chi hānghaira. Kapithui chieina, Samson, Philistinenaobing rāhaira, chieina Samson nganingkā pāngli khalap sāra. Samsonna paiketa eina sāchithao. Chieina Delilahna, na ili leishilaga, leishi jilaga kapikhaira, jilao. Kakhane ngahānlui. Chieina kakhaneli khi hāng, seipeng kathar mashichinlākrangda khalei eina ili khalapakha iwui pangshap maleiluimara. I khangachā mikumo normal thāda, khangachā mikumo thāda wanthuihaora, i pangshap maleiluimara da hāng. Chieina Delilahna seipeng mashichinlākrangda khalei kathar eina khalap ya. Abi leilaga. Laga, Samson, amei Samson, wake up, ngakarthuilu, Philistine rāhaira. Ngakarthui chieina Philistinenaobing tukkhuira chieina, ali khalapai kasā chi paiketa eina hunchithao, sāchithao. Lie again. Ya. Kakathummalila kathāda, ngahānlui, ngahānlui tarākha, tarākha suida leira, Delilahna. Chi tarākha mavāluisai. Kasui theilāk kahai shanao akhawui suikathei eina, suilaga kakathumali Samsonna khi hāngdo. Awui khamashung chang mahāngrang, kha khamashungli nganai mamān, nganai mamān thuihaowa jida. Kakapik, mangāwui kakapik chi hāngmān, hāngmān, hāngmānlaga, awui khamashung mak chi vāmān thui, nganai mamān thuihaowa jida. Question vātāthuihaida kakathuma kahāngliva. Question. Iwui question hi rākharakli rakshanhailaga mariwui kasui, mariwui kasui jiakha thorns. Mari tikhai mari eina sishantit haiakha ili tukkhuipaira jihaoda. Chieina Delilahva rā raktheisā jira, mashoilākla. Abi leilaga awui question chi rāli rakshanhaida, kachonli rakshanhaida. Awui rangphaira question chi, kachon chi rakshantit hailaga mari kasui eina sishantit hailaga, amei Samson thuilu, Philistinenaobing rārāda lei. Samsonna ngakarthui, Philistinenaobing tukkhuira kazang atam tharanli paiketa eina khuichithao. Three times nguida hāng jiko. Saikora hi Delilahna sāda khaleina kaji Samson matheithu jila? Theiya. Kha kathā hairo? Samsonna neglect sāhaowa jiko, scholars kathema kachungkhana kahāng. Samsonna neglect sāhaowa. Kala ali suida khalei shanaopa chi pangshap china chuimeikharhaoda shanaopa chili ana makhararthuwa. Shanaopa chili awui phasāwui ningkachāng sākhuikhavai hotkhanāli, fleshly desires khamathang khamarangwui ningkachāng hotkhanāli, ali mayuirarthuwa jida. Ithum kachungkhana mikwui khangayam, phasāwui ningkachāng sākhuikhavai hotkhanāli, Varivarali malaihaowa. Kha Samsonna makathei akhapava, hānglui, hānglui man chieina, khamashung chili nganai mamān thuihaowa kaja matheimana, ya? The truth, khamashung chi khi do, question makapaimara kaji mang vātlei ko, kathi ngunla sāzaihaira, chamla manghaira, Philistinenaobingli solaga, 7 days mangpamhaira. Khamashung chi khi do, Nazareth rival katonga kai kaji haira ko. Question chi mang vātlei. Now in his fourth explanation, he said the truth. Judges chapter 16, verses 15 wui 17 li. Hāngshon, chieina shanaopavana ali hānga, ili nawui ning maleila nana kathāda ili leishiya jipaira? Ha? Na ili leishiya jiakha chi lomilu jithāna aruihon shanaobingna. Na ili amei na ili leishiya jiakha ili iPhone lomilu. Demand sālāk leida aruihon kathābingla. Ha? Phone lomilu jiakha ina leishira, na ili leishiya ji proof sāra. Thākhameina na ili, nawui ningva ili maleilaga na ili mashunga da mahāng, khamashung akhala mahānglaga ili leishiya kaji hiya mashitsangkapai otna. Nana ili kathumshida ngashan sānganao haira, kala nawui pangshap kali leikhala kaji ili mahāngmimana. Samsonna Delilahwui tui chi kashā eina, ali leishina haida hāngkahai maningna. Yang, khangda to, verse 16 li. Kala thang kachida Delilahna saklāk eina kontrenlaga ngahānching kajiwui vang, ninglāk, ningkharakna thiki jihaowa jida. Ithumva shanaopawui kasui themna haida, tui shimna haida, tātung kahaila moda phaningsā jila Sunday school li. Kachi maningsā, Samsonla penhaira, manganāhaithu jino. Shanaopawui kasui chi. Verse 16 li kapā thākha, thang kachida Delilahna saklāk eina ngahānching kajiwui vang ningkharak thi jihaowa jida, ningraknaowa jida. Penna haida ana thāda hānghaowa jida. Suina haida penhai. Samsonna khamashung chi khi hāng do, ikuili kuisikhai maparanga, maparlākranga, i pharāda thongon eina iwui kuili kuisikhai razor blade masilākranga, kati masinglākranga. Kaja, nganālu, ishingra nganālu. Ishāvāwui wuklungli leilakhawui eina ili Varewui vang Nazarite akha sāda phaishok kahaina, set apart sāhaina jida, consecrate sāhaina, tharmatheng haina jida. Ikui sithang, iwui pangshap iwui eina thuihaora, kala i ngazanhaora, kala i ichamcham mami thāpapam haora. Boom! Awui mashun chi hāngshok haowa jida. Nazarite vao khani sākahai, sākahai atam tharanli, awui pangshap mashimānmana, vao kathum chi complete hāngshok haowa jiko, nganālu, ara kathāosila. Chiwui thili Delilahna awui khaishangli chipetlaga, kuisamnao singnaolaga, amainao singnaolaga, yang, amai pimples nao surmingnaolaga, amei Samson thuilu, Philistine naobing rāhaira. Pi leilaga kuisam kaksi sithāngmihaowa jida. Laga thuilu, amei Samson, Philistine naobing rāhaira kaja atam tharanli, Samsonna ngathān thangwui thāda, katei thangonwui thāda pangshap leilāk eina ningkalaga sāchat haora da phaningsai jida. Kha kathā do, kha Prohona ali mangasomiluimana kaji Samsonna matheithuwa da kapi lei ko. Samsonna Nazarite wui vao kathum chi sākahai leoda, Varewui manglā shokthuihaowa jiko. Laga Varewui pangshap chi ali maleithuwa jida ishingra. Nazarite vao khani sākahaili mayāmada, kakathuma sākahai leoda Varewui pangshap shokthuihaowa. Chiwui thiliva pailāk eina Philistine naobingna rātukkhuihaowa ali, kala amik khani latshokmihaowa, nganālu. Gazali pitrai, khanghui apheili pitrai, pāngli pitrai sanglaga mā shireng sāhaowa jida. Tukkhuilaga, shimli narailaga, mā ka, mā rungsak jida. Mā shireng sakthuihaowa, amik khanili latshokmihaowa, amik ngapihaowa. Vareli vao tuingashit sāsāhailaga, malaithang hon kongluira. Preigahārli leishingarokda shakzālaga, vao huikazakzak haina. In sick or in health. Yang? Phasā mathālala, khanang kazālala, i ali leishichingra da preigahārli vao huikazakzak hailaga, Varewui mingli vao khuihailaga, achi pānghai, achi ngamung shaolok thuithuihai, sākapai maning. Shokda khaleina, hili shokda khalei. Mirinli Varewui eina kānshok thang, Vareli shitkasang akhashi mihailaga, makhamashunga acham aram sāthang, makhamashunga khanguiya mirin ringthang, nawui vao chi shimānthang, Varena ngalāngna nali action makhuisāmara. Kha first vao sākahai chieina Varena ngalāngda action makhui vang, Vare action makhuimana, khikha mathāchida da maphaninglu. Second vao sā chieina khanila, kakhane vaola sākahaira thālala, Ili action makhuimana machilu. Kakathuma, on and on. Naolāk eina vākongluihaowa. Judges 16:30, khararchan chi shitsangsa. Judges 16:30 li Samson na hānga, Philistine naobingli ngasoda i thihaoga. Judges 16:30. Da hānglaga shim chi namkhaida chili phonda Philistine naobing, hangvabing chili pamda khalei Philistine naobing, raimibing katonga chili ngarumda ana shim chi Varivarāwui eina pangshap pokhuilaga last khanaowa chili Varivarā ili pangshap masangmilu laga Philistine naobingli ngasoda thihaowa da shim chi nurkhailaga ala phonda chili Philistine naobingli ngasolaga chili thisanghaowa da. Khararchan chi mathāla. Nazareth sāda pharā, avukli promise sālaga Varivarāna tharmathengmi, laga ana ringvālaga Philistine naobingwui ngalānaoli ningchāng zatlaga mikwui khangayam, phasāwui khangayam, ningkachāng chi khuivā hotnā zatlaga Philistine naobingwui acham aram vāring, chamkhorla vāmangthuihao, kathi ngunlila vāsāzahao, kala kuisamla vākaktailaga vākadong yorzailaga lastly Philistine naobingwui mirin ringhaoda Philistine naobingli ngarumda thihaoga da ningkachot ot chili phonda shim chi kailaga china min khamlaga thihaowa. Naolāk eina awui shimkhur mingna awui kathi ngun chi rākhuilaga Zorali phungunglaga Manoahwui chikhur pamli chifaowa jidalei chi. Samson, sunlight kajipa hi, zimikwui nao kajipa hi sunset na sāthuihaowa jidalei. Israelwui thotchanwui vang zimik katun thāda tunthuihaowa jidalei. Zimik mashokthuiwa jidalei. Awui thili zingkum kasāngkha Davidna awunga makāphungrang kahai nangda Philistine naobingna rai sālaga okthuivāthuihaowa jiko, ishi ngarā thotchan chi. Israelwui thotchanliva Samsonwui mirin hiya sunset, zimik katun sāthuihaowa jidalei. Naomeikapta Judges 21 to 25, Judges wui last chapter, ungva ungvāwui. Khanaowa chapter 21 to 25 chili tākapā atam tharanli, ungva ungvā lairikli awunga katei mashokluimana jidalei. In those days, Israel had no king. Everyone did as they saw fit. Athumwui mikli sākhangaingai ningkachāng, athumna awui vang hi phāra kaji chi sālaga awunga maleila kasāngkha okthuithuihaowa da kapilaga khararchan chi kupsanghaowa. Ina khararchan hiwui eina ina question akha ngahānlaga kupsangngai ishi ngarā. Question chi khi do? Samsonwui pangshap chi awui kuisam eina kharāla? No. Kuisam chiva, kuisam kaphung chiya, cham makhamang chiya, kathi ngun masākaza chiya, Nazareth wui vaomeida, dedication wui azak akhana, dedicate sāhaira kajiwui amahāmeida, kha awui pangshap kachi eina rādo, Varivarāwui manglāna ali tonghaoda rāya jidalei. Kha ana kuisam vao kathum chi sākhayang serhai thili, khanaowa vaola kuisam chila kaktāhai thili, kathi ngunla sāzaihaira, chamla vāmanghaira, kuisamla kaktāhai thiliva, awui manglā, Varivarāwui manglā chi shokthuihaowa kajina da. Vao chi sākahai thang, nana tuingashit chi sākahai thang, nali Varivarāna bichar kasā chi kharāna kaji kahāng sāna da. Aja ithumwui New Testament li kharā atam tharanli, Manglā Katharana akshida nali huikhami samphangna, Manglā Katharana nali akshida mahornam kahai kaji hiya, Manglā Kathara ministry Samson li rāzanglaga pamlaga nana makaphā ot sā chieina shokthuikahai thāda maleiluimana. New Testament liva kathā, Jishu Khristali shitkasanga ithum katonga nganākazaklu. Nali Manglā Katharana mahornam kahai chi permanent indwelling of the Holy Spirit hoda nali permanently Manglā Katharana indwell sāhaoko ishi ngarā. Kha Manglā Katharana nawuili indwell sāsālala, Manglā Kathara chili nana wukkhanang sākahaipai jiko. Manglā Kathara chili nana pangshap mashokngasakla, tukshānapai jimo. Laga morei sisāthuipai jimo. Manglā Kathara pam jila, kha Manglā Katharawui kashakzā mamizāthu. Makaphāwui phasāwui kashakzā mang mizāthuihaoda Manglā Kathara chili khananglāk eina leingasakthuikahai leiya jiko. Ithum kachungkhana Varivarāliva dedicate sāhaira, vao tuingashitla khuihaira, laga Manglā Katharali tukshāntit haowa, khanang ngasakhaowa. Ephesians li mamla, "Do not grieve the Holy Spirit." Manglā Katharali makhanang ngasakalu. Aja ina yangtālaga hili rākāda khalei kayākhana Manglā Katharali khanang ngasakli do. Nawui phasāwui mikwui ningkachāng chi samphangkhavai hotnā kazatli, nawui Manglā Kathara chi nana khanang ngasaka kaji na mamalailu. Manglā Kathara chi nana grieve sāngasaklaga pangshap mashokngasakthumana kaji mamalailu shingra. Ngarai kaja Samsonli kazang Varewui manglā, aja Jishuli ringshok khangasaka manglā. Pentecost zimiksholi haida khami Varewui manglā nawui iwuili leishonda lei jiko. Samsonli kazanga manglā nawui iwuili leishonda lei jiko. Kuisam china maningna kha Vareli mikahai commitment chili ngatarti, nganingtit kaji chili pangshap khaleina. Samsonwui pangshap kachi eina rādo, awui kuisam eina marāmana. Kha ali manglā, Varivarāwui manglāna katong chiwui vang kharāna. Shingra, Varivarāli nganailāk eina kharing, Varivarāli tuingashit sāhailapluida mahat kajiya, shanao mayarnao avāva khangasā, khanuithot khangasā kaji hili Varivarāwui ningkachāng kapeng khaleina. Masāmakhaolākla, tharzar eina pure sālāk eina, khamathinga tara, mathingrik kahaiya tara glass li haikasang thāda, ning machānlāk eina mangkatā thāda, Varivarāna ithumli ning machānlāk eina leingasaksa jiakha, Samsonli yanglu, ava mathāmana, ava sāmakhaoser haowa. Kha ithumbingva Jishu Khristali mirin mikahai, Vareshinao akha khangasā, wuklungli Varivarāli nganailāk eina okthuisa, laga masāmakhaosa. Nawui phasāwui ningkachāng, nawui career wui success phāzatlaga Varivarāli mayorzāhailu, nawui integrity ningsā khangazik mayorzāhailu, nawui lungtumda shitkasang commitment mayorzāhailu kaji aringthor rāda khalei katongali Samsonna chi hāngkhangaina. Samsonwui khararchan chieina nali chi theingasakngaina. Varena ithum saikorali somiserranu. Amen.